Nekkini bɣiɣ argaz, bɣiɣ afeḥli. Bɣiɣ afeḥli, ḥwaǧeɣ ara argaz ay yettiyabn, zeɛma le regard des autres. Atan ma akka tettmuquleḍ le regard des autres. Muqel lɛibad, ata, muqel sani k-ssawḍen. Aql-ak-id ad txeddmeḍ deg yiḍ deg wass, ad tetthembireḍ deg yiḍ deg wass ur d-tuliḍ. Hati, hati deg. A ḥubbi, nekkini ẓriɣ ad thelkeḍ a ḥubbi. Nekkini ǧǧiɣ ta, a ḥubbi, ad thelkeḍ ad kem-refdeɣ. Tirrugza. Nekkini a ḥubbi, am d-iniɣ. Bla Ṛebbi, a ḥubbi, ad thelkeḍ. Muqel, ad thelkeḍ, asli-yi-d. Nekkini asli-yi-d, a ddin Ṛebbi. Asli-yi-d, a ḥubbi. Asli-yi-d, ad thelkeḍ, ur tezmireḍ ara ad truḥeḍ ɣer ṭwalit, nekk am issirden, am dewceɣ, ad kem-refdeɣ, am xedmeɣ kullec, a ddin Ṛebbi. Ama d lmut. Fehmeḍ? Unik tiḥdayin, a sidi. U tella lḥaǧa nniḍen a ḥubbi, nekkini d aqbayli d bubbuc. Nekk d aqbayli d bubbuc nekkini. Alma d lmut a sidi. Fehmeḍ? Ḥemdullah, yemma tesɛa-yi-d s ibeddi a sidi. Je suis fier de moi, je suis fier de mes parents aussi. Uli ma ɛǧeb-uc lḥal, iḍreb ras u lḥiḍ. Voilà.